Guys, kita lagi urut Richard guys, yang lagi masuk angin, yang lagi kena batuk pilek. Ini masuk angin dia guys. Tapi jangan kasih tahu, jangan kasih tahu teman-teman ya. Iya. Jangan diposting. Iya pak. Ayo lagi sikit. Urut coba lah. Woi cepet lah, lagi diurut. Jangan. Woi ngapa anak nih? Coba lah. Lagi. Kita kan buang angin. Ngapa sih? Ada lagi. Kan lagi buang angin. Ngapa sih? Tahanlah biar diurut lama-lama. Ya. Ayo. Geli dia. Sini lah. Oi. Oh. Lagi. Lagi betul di telinganya belum ya. Kaki angkat kakinya. Ini nggak boleh. Dingin telapak kakinya. Dingin telapak kakinya karena tidak enak badan. Kemarin dia banyak keluar darah dari hidungnya guys. 2 hari lalu ya, berturut-turut 2 hari. Jangan gosok hidung lagi. Jangan gosok mata. Tahan ya gatal tuh. Dah. Aku mau ke sini. Keluarin lah. Oke. Pantat ada montok nih guys.
Indut dia nih guys, badannya udah tinggi guys. Sini sama mama sekarang bersih. Asas ada daki itu ya. Kita bersih dengan minyak putih. Tahan panasnya, enak panasnya bunganya ya. Oke. Tinggal sebelah yuk, tinggal sebelah. Ya, masuk kamar ya. Ke kamar mana? Senok lah, ke kelambu lah. Tuh bukan ke kamar. Ya. Yang kamar ada pintunya. Yang kamar ada pintunya. Oke guys, kita udah mau. Saya. Dah. Woi. Nah. Nama baik. Damn.